Muy buenas tardes, buenos días o a la hora que estén viendo este video. Quería hacer un festejo por los 600 suscriptores que tengo en mi canal, algo muy importante, y qué mejor manera sino de festejarlo con rusos. Ведь колбасе мы не зря вместе крикнем опа, бля. Жизнь без этого не квас, только Найк и Харбас. Наркота не для нас, наша школа любит квас. Под Харбас будем плясать вместе с криком опа, блядь. Опа, блядь. Опа, блядь. Опа, блядь. Para ir, para, listo, me tengo un marco para el mamá o el papá. Ya, vamos, puta,